Егьа иуадаҩзар, егьа аибашьра аамҭа, аибашьратә ашықәсқәа, амшқәа рыӡбахә аншәгәалашәыршәа, иарбан мчу, иарбан мчу шәара Аҟәа шәоузмышьҭуаз, Аҟәа шәаанзыжьыз? Аибашьра аамҭазы Аҟәа рыцҳаран иҟаз аԥсуаа рзы. Ну, раԥхьа иргылан амлакра. Ауаҩы дуаҩуп, иԥсы ҭанаҵы, акы ифароуп, акы ижәыроуп. Егьҳамамызт. Анаҩсаны зегьы ирацәан аморалтә ҭагылазаашьа. Унҭыҵны, ишуҭаху убжьы уеиҵыхны ԥсышәала ҳцәажәаӡомызт. Ԥсышәала уцәажәацәаргьы, наԥшхықәырҭас уркуан, уамашәа ирбон, иаазгазеи, иаазгазеи ҳәа. Аибашьра заҟа ирыцҳароу, заҟа ишьакаҭәароу, заҟа игәыԥҵәагоу, заҟа игәырҩоу иудыруоуп, зегьы ижәдыруеит, зегьы иаадыруеит. Аха убри аибашьрагьы нет худа без добра рымҳәо аурысқәа, убысшәа уахәаԥшыртә иҟоуп ганкахьала. Аибашьра, сара сыԥсадгьыл, сжәлар бзиа избоз џьысшьон уанӡагьы. Аха убри аибашьра иарҿиаз ацәаныррақәа иаҳагьы идырааигәатәит. Сара сгәаҿы аԥсҭазаара, аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа милаҭ рус-рҳәыс, аԥсуа милаҭ рыбзиабара. Уи аума, абри уахьынаԥшы-ааԥшуа, ашәаԥыџьаԥ, ашәаԥыџьаԥ сахәаԥшуазар, убыс сгәы ҟалон. Абри уаҵәы исымбозар акәхап. Абри амшын, аԥсуа мшын, уаҵәы исымбозар акәхап ҳәа сыла ҭраа, амшын схықәгыланы сахәаԥшуан. Избан акәзар, гәыӷырҭа ҳамамызт, ҳшыҟалоз ҳаздырамызт, иаҳзыҟалоз ҳаздырамызт. Сара аибашьра ашықәсазы исылшаз абра исымаз аматериалқәа, арагьы имаҷымкәан исыман, инхеит, иҟоуп. Убырҭ еиқәсырхеит. Сыҩнатәи абиблиотека еиқәсырхеит, сматериалқәа еиқәсырхеит, сҩымҭа шәҟәқәа еиқәсырхеит. Ҳгәы ҳҭанархәыцит аибашьра. Хара ҳархәыцит ҳаибашьра. Ҳхы ҳнардырит аибашьра ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри еиԥш иҟоу аибашьра ҳхы ҳанамырдырзар, нас ҳара жәларык иаҳасаб ала ҳазыԥсоу егьыҟам. Ари еиԥш Аԥсны аҭоурых хәыҷы-хәыҷык ҳамдыруеи, аԥсуа жәлар ари еиԥш рхы рымгаӡац. Ажәытәӡа зны, сыздырам абра, ақәылацәа анқәылоз, усҟангьы усҵәҟьа ирыцҳахарыз ҳәа сыҟамызт, сыҟам. Ажәакала, ҳгәы ҳҭанарԥшит, ҳхы ҭанарԥшит. Еиҳа еилаҳкаауа ҳалагеит аԥсуа гьама. Еиҳа еилаҳкаауа ҳалагазар ҳәа сгәы иаанагоит, сақәгәыӷуеит сара аԥсуара аиқәырхаразы хамеигӡарыла аусура шаҭаху. Ҳара азин ҳамам. Ҳара азин ҳамам даҽакала ахныҟәгара. Ҳара азин ҳамам шьыбжьаанӡа ҳаиарҭа ҳала ианацәара. Азин ҳамам ҳара. Избан акәзар, аибашьра ҟалаанӡагьы апроблемақәа ҵҩа рымамызт. Уажәы урҭ апроблемақәа ианреиҵоу ҩынтә-хынтә ирыцлеит. Уахьынаԥшлакгьы проблемоуп иҟоу. Аԥсны иахнагахьоу уаанӡатәи аҭоурыхи абри аибашьреи, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аамҭа. Иаҳа иарбан шәышықәсоу иззааигәоу иахьатәи Аԥсны аҭагылазаашьа? Ажәытәтәи аматериалқәа рыла уҳәозар, абри 8-тәи, 9-тәи, 10-тәи ашықәсқәа, ашәышықәсқәа иҟалап иаҳа ҳарзааигәазар. Аԥсны аҳрақәа ыҟан, аԥсилаа раҳра ыҟан раԥхьа иргыланы, абазгаа раҳра ыҟан раԥхьа иргыланы, асаӡқәа раҳра ыҟан, асанигаа ҳәа рышьҭан. Убас егьырҭгьы. Аԥсуаа, аԥсуа жәлар раҳрақәа. Аҳра ахьыҟоу ҳәынҭқаррагьы ыҟоуп. Аҳ дыҟазар, уигьы дыхәыҷуп, иаҟара идкыланы, иҽырӷәӷәаны, ддуумзар ҟалоит, иаҟара дыӷәӷәамзар ҟалоит, егьиуеит, аха аҳ дахьыҟоу, ҳәынҭқаррагьы ыҟоуп. Ҳәынҭқарра ыҟоуп. Аха нас ишнеи-шнеиуаз, аԥсуа жәлар племена ҳәа изышьҭоу рыла акәымкәа, жәларыкны, милаҭкны рҽеидкыло ианалага, нас аҳәынҭқаррагьы ирзеиԥшыз аҳәынҭқарра еиҿыркааит. Аԥсны зегьы ҳәынҭқарракны еидыркылеит. Аԥсны зегьы ршәацәа шыҟоу инаркны абрахь, Егрынӡа. Абри зегьы ҳәынҭқарракны иҟан. Нас урҭ аҳцәа Аԥсны ианеидыркыла ашьҭахь, ианыӷәӷәаха, иҵегьы наҟ рҿынархеит. Нас ирыдыркылеит егьырҭ адгьылқәагьы. Аԥсуа бызшәаҿы иҟоуп ажәа. Миллионк иаԥсоу ажәа. Аԥсҳа. Аԥсҳа. Абри ажәа мацара ада уаҳа егьҳамаӡамзаргьы, абри амацарагь ҳара азин ҳнаҭоит, иаҳҳәар, аԥсуаа дара рҳәынҭқарра дара ишрымаз. Избанзар, ажәа аԥсҳа еиҟәырҷҷаны уахәаԥшыр, иаанаго Аԥсны аҳ, Аԥсны зегьы аҳ, Аԥсны аҳәынҭқар. Нас уажәы ҳара аԥсҳа шеилаҳкаауа аҳ ҳәа акәӡам, аҳәынҭқар ҳәоуп. Аԥсҳа, аҳәынҭқар. Абри еиԥш ажәа ҟалашьа амамызт аҳәынҭқарра ахаҭа ыҟамзар. Убри аҟынтәи иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа, уара иуҳәаз азҵаара аганахьала угозар, убарҭ ашәышықәсқәа угәаладыршәоит акыр. Шьалуа Денис-иԥа, иаҳҳәап, шәара иахьа аԥсуа ҳәынҭқар шәыҟазар, аԥсҳас шәыҟазар. Анцәа умҳәан. Абри аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аамҭазы, хымԥада излалагатәу, раԥхьа иктәи ҳәа ишәыԥхьаӡо? Сара сыхәмарны сажәа иаласҵеит, анцәа умҳәан ҳәа. Сара, избан акәзар, иахьа Аԥсны ҳәынҭқарс иҟоу, дарбанзаалакгьы, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟалараны иҟоу, ибӷа иқәыӷәӷәо заҟа ирацәоу хәыҷык еилыскаауа џьысшьон. Убриаҟара ирацәоуп убри иусура, убри иуал, убри, аҭоурых иднаҵо адҵа убриаҟара ихьанҭоуп, убриаҟара акраҵанакуеит. Убриаҟара ажәлар рныҟәгара убриаҟара иуадаҩуп, убриаҟара ҳаҭыр ақәҵатәуп, еилкаатәуп, ԥхьаҟа ихәыцтәуп, зқьы ирхәыцны, зқьы урызхәыцны уажәа уҳәалароуп. Убри аҟынтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы имыцхәу ус ыҟаӡам. Зегьы рҭыԥ аҿы иаҭахуп. Амала, ҳәарас иаҭахузеи, иҟоуп аусқәа раԥхьа унапы злоукша. Иҟоуп аусқәа ашьҭахь иаанукыло, ашьҭахьынӡа иаанукылаша. Сара убыс сгәы иаанагоит, сара ари уеизгьы-уеизгьы аҳәынҭқарратә усура, аполитикатә усурахь сыҟам, уи иаҵанакуа сара исыздырам, аха раԥхьа иргыланы всё-таки ауаҩы, аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ауаҩы иоуп, ауаа роуп, ажәлар роуп. Аҳәынҭқарра ныҟәызго ажәлар, убри аҟынтәи иааӡатәуп ажәлар раԥхьа иргыланы. Аҳәынҭқарра еиҿыскааит уҳәеит, аха имҩаԥызго, рҭыԥ иқәызҵо, иныҟәызгаша ауаҩы дыҟамкәан излаҟауҵозеи? Аԥсуаа дара ибзианы еилкааны, ажәлар ибзианы еилкааны ирымоуп ҳәа сыҟоуп убри иаҵанакуа. Ирҳәоит, аԥсуаа рныҳәаҿагь иалоуп. Аԥсны шәыда ԥшәыма дамамзааит рҳәоит. Ҳазхәыцып абри ажәлар рҳәамҭа, абри ажәлар рҳәамҭоуп. Ари уара иумҳәеит, исымҳәеит, ажәлар рҳәамҭоуп. Аԥсны шәыда ԥшәыма дамамзааит. Аха аԥшәма дҽеимхар, аԥшәма изныҟәымгар аҳәынҭқарра. Иаҳҳәап, егьырҭ аҭагылазаашьақәа зегьы маншәалахеит. Аполитика аганахьалагьы аҭагылазаашьа маншәалахеит. Егьырҭ агәылацәа ҳәынҭқаррақәагьы урҭгьы ҳаилыркааит, ҳарбеит, ҳараҳаит, ҳарыдыркылт. Аха иара аҳәынҭқарра амахәҭақәа иамоу зегьы иаанызкылаша, иныҟәызгаша, ԥхьаҟа изгаша, убырҭ амазароуп раԥхьа иргыланы. Нас сгәаныла, аҳәынҭқарра аекономикада изхәарҭаху. Иахьа аԥсуа економика зда царҭа ахьамам ала алаҟәыраҿы инеины иҟоуп. Са секономистым, ҵабыргуп исҳәо, уи ишьақәырӷәӷәатәуп фактла. Аха сахьынаԥшуа избоит, ирҳәо саҳауеит. Агазеҭқәа, ажурналқәа, ателехәаԥшра, ирҳәо, урҭгьы иоуп ирҳәо. Урҭгьы аекономика. Економика. Аха аекономика ахала иҟалаӡом. Аекономикагьы ауаа иҟарҵароуп. Аекономика аҟазацәа аҭахуп. Сара қыҭак аҿы сыҟан ӡук ҵуа, убра ажәақәак ҳәа рҳәан, ажәақәак сҳәеит. Убыс игаӡароу сыздырам, убыс сҳәеит. Шәқыҭаҿы, сҳәеит, амла иакуа аӡәыр дыҟоума ҳәа сҵааит. Моумоу рҳәеит. Еи, сҳәеит, издыруада, аҭагылазаашьа цқьа ишәзымдыруазар ҳәа расҳәеит. Избан акәзар, қыҭа дуӡӡак аҿы арыцҳа дыҟамзар ҟалаӡом. Амла иԥсызҵәҟьа дыҟамзар ҟалап ԥсуак, аха амла иакуа ибароуп абни ақыҭа аиҳабы. Идыруазароуп, абри аҩнаҭаҿы абас иҟоуп, абри аҩнаҭаҿы абас иҟоуп. Ара ахәша иалачоит, ана абысҭа хьырӷьычуеит. Абри хоуҵароуп. Иҟазаап убри еиԥш афактқәа. Абысҭахь рӷьычуеит. Анапхгаҩ бзиа убри иоуп, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа змоу, иара иҳәынҭқарраҿы, иара иҳәынҭқарра зысҳәо иқыҭа, иара иҳәынҭқарраҿы еилкааны имазароуп. Убысҟан ауп иара ииашаҵәҟьаны ҳәынҭқарратә милаҭ ҳасабла данхәыцуа. Абриаҟара зхызгаз ажәлар, абриаҟара зхызгаз ажәлар, абриаҟара анрылдырша, ирылдыршароуп аҳәынҭқаррагьы аиҿкаара. Са сақәгәыӷуеит. Аха еиҭасҳәахуеит, ума зегьы ирацәоуп апроблемақәа. Издыруада, имариамзар уи, урҭ зегьы рҭыԥ ақәҵара, аха аԥсуаа ирылшап ҳәа сгәыӷуеит, Седру. Амилаҭтә хдырра шәҳәоит. Шәгәаанагарала, аԥсуа милаҭтә хдырра иахьа аҩаӡара абанӡаҟоу? Уигь зҵаара бзиоуп. Рыцҳарас иҳамоу, ҳара иҳамаӡам акапанга излоукапануа ауаҩы имилаҭ хдырра ахьынӡаҩеихьоу. Абранӡа иҩеихьоу, абранӡа иҟоу иҵегьы лаҟәу. Абри злаҳшо, излаҳкапануа ҳамам уи еиԥш. Аха абри злеилаҳкаауа, аҭоурых аҿы ҳахныҟәгала, ҳахныҟәгашьалоуп. Сара стәы са стәы зӡом, иуасҳәоит ииашаны. Абри аԥсуа жәлар абри аибашьраҟны ирылшаз рылшап ҳәа сыҟамызт. Рхаҵкы сцааит, ирылшеит. Иаҳәозеи уи? Уи ашәага-загақәа зегьы ирыцкуп. Ашәага-загақәа зегь раасҭагьы ииашаны иаанарԥшуеит амилаҭ рыхдыррагь шыҳараку, инеидкыланы иубозар. Уи ахала иҟамлаӡеит. Изҭагылаз аҭоурых, изҭанаргылаз, аҭоурых изҭанаргылаз рыхдырра иацнаҵеит. Убри аҟынтәи иахьа инеидкыланы, еиҭасҳәахуеит, инеидкыланы иугозар, аԥсуа жәлар рыхдырра даҽазны, даҽазны иеиԥшымкәаны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха зегь ракәым, ҳәарас иаҭахузеи. Зегьы ирымамзар ҟалоит ус ахдырра ду.